horas. Ya está hablando de que después de esto sí vendrá un descenso de temperatura y que prácticamente va a estar despejado, básicamente a partir de mañana, que se espera así un día con sol, con vientos moderados, aleves del sector sur, iniciando toda esta tormenta, provocando hacia abajo la temperatura. Van a estar rotando fuertemente los vientos y sí habrá temperaturas entre 11 y 16 grados. Más bajas serán las temperaturas del domingo. En el siguiente viernes todavía va a ser un viernes inestable, con cambios de tiempo bruscos respecto de la lluvia, del granizo y de los vientos. Reiteramos, hay como una nube permanente que hace que se oscurezca la ciudad, se desate la tormenta y después vuelva la calma por lapsos, ¿no? Bastante breves. Aquí esta imagen se registra en este momento horrible cuando empieza a caer el granizo y uno tiene los autos afuera y tenemos que salir a cubrirlos con lo que podamos, ¿no? A veces igual con eso no alcanza. Claro, eso era lo que recién decíamos, Adri, la nube esta que aparece y desaparece y que generalmente cuando nada, entra en escena oscurece el cielo y después